Bismillahir Rahmanir Rahim. Number one, Miyu Media Group or murubbi ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair, mor báiyain, acá gorí bála asó. Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefz amanot sáte rakók, mor báiyain. Yar baade Arkanor maze Mog bagi ókkole Rohingyar uore hondilla hondilla kanun ókkol banaiyé hoódde zinis yián, yiántu hóbor yiánor maze baiththá gorí likí de yián añí zará Bamis fori no zano, no buzó, añí onorare baiththá gorí buzái di mozmunan. Ar zará Bamis buzó, onora fori sailé mukammal bábe buzí faribá. Mog bagi Rohingyar uore hondilla hondilla kanun ókkol banaiyé hoódde yián. Otú Gamzing hoóde headline maze likí de, Maungdaw Keraingor maze Rohingya ókkolor zaga zobin óite foóri foijjonto hodún asé, inore Mog bagi ókkole de asé mukammal bábe lesti gorér, seing gorér, en gorí likí. Yián óiye tulí de 22 tarík August 2021. Miyaú maze asé de, mani Miyaú hoóde Miyaú óite loi Butidong maze hás gorí Rohingya ókkolor zaga zobin, gór, endilla foóir wagaira, in mukammal bábe hodún asé hoóde zinis in de asé, lesti gorér, en hoiyóre, decóitta ókkole hoiyé de yiánor zoriya zana giyé en hoór. Yián óiye tulí de decóitta ókkole hoó mozin. Decóitta ókkolor hoó mozin, Mog bagi e party ódde ULA hoódde party tará solodde Augustor 15 tarík lóti cúru gorí Rohingyar zaga zobin ókkol, ítara de asé, mani Rohingyar sompotti ókkol eriya, ítara lesti gorér. Aró hoódde, ehón hás gorí Maungdaw de Butidong maze táke de Rohingya ókkol, ar dagi óiye de Rohingya ókkol, ítarar zaga zobin, don sompotti, foóir óite loi, gór óite loi, zaga zobin óite loi, bekkún lesti gorér buli zana giyé. Yián óiye tulí de Maungdawr uggúa decóitta maincé hoiyé de, hoóde ói, aijja Rohingya ókkol, Rohingya ókkolor gór, ítara alsas goré de zaga zobin, endilla foóir, ar zin ítara fain sain goré de Rohingya ókkolor don sompotti ókkol asé, in bekkúnore hoóde lesti gorér. Hone hoóde? Maungdawr hárir uggúa Rohingyaye hoóde. Yián óiye tulí de foóir houwa asé. Buijjó inora aththí za. Zaga zobin gór baade yó foóir houwa asé. In mukammal bábe ítara lesti gorér. Ar yókkue hoóde, yókkue adde fara ókkolor maze mitadu ókkolottu gór houwa asé. Buijjó? Ítarar ek family maze gór houwa asé. Íno ítara mukammal bábe lesti gorér. Yián óiye tulí de Butidongor uggúa tákoiya, Butidongor uggúa elakar uggúa maincé hoódde, Mog bagi e party ódde ULA party ókkole Rohingya ókkolor don sompotti ókkol, Rohingya ókkole fain sain goré de ítara zaga zobin ókkol hoóde lesti gorér Butidongor maze. Hás gorí ehón Butidongor maze, mitadu maze manúic hozon asé, gór houwan asé, ítarattú zaga zobin hodún asé, in ítara Mog bagi ókkole lesti gorér buli zana giyé Butidongottú yó hoódde. Toi aró hoódde hondilla, bidecór maze dagi óiye de Rohingya ókkol, ítara zaga zobin ókkol zin háli háli asé, buijjón né? In zin Rohingya ókkolor dagi óiye de ítara zaga zobin ókkol háli háli asé, inore lesti gorér. Mog bagir torfóttu bóle hínore ítara théng gorí Mog bagir andáre dagi óiye de manúic Rohingya ókkolora, inore lesti gorí Mog bagi de asé, inore séng gorí féler. Toi zin bidecór maze dagi goi, ítarar de asé zin family ókkol asé, buijjón né? Ítarattú gór houwan asé, háli gór bútore dagi óiye de manúic, íno lesti gorí ore Mog bagi ókkole de asé ínore mani séng gorí féler en hoór. Aró hoódde hondilla, decóitta ókkolor hóbor motin zana zadde, Maungdawr, Arkanor uttor eriya, Maungdawr maze yó ehón ehón de asé decóitta ókkolor hoó mozin ítarar zaga zobin ókkol ar ítarar gór ókkol, inore de asé besa kina gorí no faribá. Mog bagir torfóttu hoódde, Maungdawr uttore Rohingya ókkolor zaga zobin, manúic eçe decór bútore accíl de ítara yó, ar dagi óiye de ítara zaga zobin íno tuáñra besa kina gorí no faribá, en hoiyóre Mog bagir e party ódde ULA party torfóttu de asé hoi diyé yián hoór. Aró hoódde Ogostor 15 tarikor din Mongdor uttore Mog bagi ódde, Mog bagi e party ódde ULA partyr 3 nombor team. Buijjó né? Mog bagir 3 nombor e partyr team. Ítara torfóttu ziín de asé farar maijjé ocúrum ókkol banai diyé, Rohingya ókkolor ocúrum óibo diyé. Toi ziín zimmadar ókkol banai diyé, ítarare bóle hoódde, tuáñra ítarar loiyóre mani meeting goijjé. Ítarar loi meeting goríyore de asé, Mog bagir torfóttu zimmadar asé de uá, ítara ítarare zanai diyé hotá iín hoódde. Tuáñra nizor zaga zobin, gór duar hín besi no faribá, gór duar hín besi no faribá, hín besa kina de asé, bon gorí di, en hoiyóre Mog bagir torfóttu zimmadare, ULA de ULA zimmadariye, zimmadare meeting gorí hotá iín fúnai diyé, Mongdor harir uttore iín hoódde. Toi nizor hefazotolla buli ore de asé uggwá manúic, íbaye nizor nam no hoó, íbaye hoódde hondilla. Meeting gorí ore ítara de asé, ziín meeting goijjé uá, Mog bagi ókkole mataiyóre hoói diyé hoódde meeting goijjé de, eçe hoódde bóle, tuáñra zaga zobin, tuáñra nizor zaga zobin, tuáñra hín de asé besi no faribá, nizor zaga zobin, ar tuáñrar de asé, nizor issá loiyóre tuáñra besi kini no faribá. Tuáñra nizor zaga zobin óileyo, zone tuáñra hín nizor issá loiyóre tuáñra besi no faribá. En hoiyóre hoiyé. Aró hoódde hondilla, tuáñra gíraiyó di no faribá. Nizor zaga zobinor maze nize gíraiyó no faribá. Ar dái óiye de manúic hín, hínor zaga zobin tuáñra besiyó no faribá, hínor gíraiyó di no faribá. En hoiyóre Mog bagir torfóttu direct kúliyóre hoói diyé en hoódde, zodi kanuni no manódde óile, tuáñrare Mog bagi e party ódde ULA partyr kanun mozin sáza diya zaibo, en hoiyóre úciyari diyóre hoiyé en hoódde. Te kule hale hotá óilde baiththá gorí onoráre hoói. Mog bagi e party ódde ULA partyr torfóttu Rohingya ókkolore meeting gorí zanai diyé de Mongdor Busidongot Miyong óite loi. Rohingya ókkol tuáñrattu nizor zaga zobin hoddúr asé, gór howan asé, foóir howa asé. Hínore te se ítara de asé malumat loiyóre lesti gorér. Ar tuáñrar zaga zobin tuáñra nize baze besi no faribá. Besa kina gora bilkul mana, tuáñra besi no faribá. Ar tuáñra nizor zaga óileyo, hínore tuáñra gíri no faribá. Ar dagi óiye de Rohingya ókkol, ítarar zaga zobinó tuáñra gírai di no faribá, hínore besa kina gorí no faribá. Buzón né? Kule hale hotá óilde, zodi iín kanun iín zodi tuáñra no manódde óile, tuáñrare Mog bagi e partyr adde ULA partyr kanun mozin sáza diya zaibo, sasti diya zaibo. Buzón né? En hoiyóre Mog bagiye meeting goríyore Rohingya ókkolore fúnai diyé en hoódde. Toi bagi Rohingyaye buzí faro, Mog bagir erada ki hoódde zinis iánore, onora Rohingya ókkol báfi sinti hoiba de. Aññí dekí de Mog bagir erada military zalem hókumotottún aró ítara aró hóraf beci Rohingyalla buli, buzón né? Aññí eddur buzír, baki onora ki buijjó yián hóbor yián fúniyore onora hoi aiba. Ibá sokole tokole de asé Rangamatir Sammuá beçir dile lager, adibaci ne fadibaci hoó de hín eriba. Toi yar age de asé endilla abas bout fúinno onora. Arkanor maze Rohingyare genocide goijjé de, ate gorat roiyé de, Arkanore military hókumote hári loi de hín ó de ikkar Mog. Banasiri, Bandorbon, Rangamatir no. India óite, Nepal óite, yiántu Tibbot óite, folana tosara zedún, Sri Lanka óite zedún Mog ókkol asé, baáror bekkún e Mog ín. Te hás gorí e Mog Sammuar zubanottú abas ín yar age yó fúinno onora. Bangladecólla buli dhoóñr uggúa húmki. Toi Bangladece yiánor mutallek ki goijjé? Aññí de kissú goijjé de no dekír. Bangladecór hókumotottú, pablikottu miliyóre adibaci, fadibaci hoódde inor mutallek kissú gorón no accíl né? Aijja foijjonto kissú goijjé de aññí no dekír. Zodi Bangladece inore diyé de dur furusot, in Bangladecór golti. Bangladece inore furusot donor zoriya itara zillam boi giyé de. Are maze India thelai faiyé. Indiyat tela faiyóre ítara hotá ziín tarár feçor bútore aiccíl age, iín zubanot aigiyé goi. Kiyólla Indiyat tela faiyé dé tolla. Buijjó né? Ar beçi zenot aigiyé goi. Íbare Indiya uddúa mili zuliyóre ítarare zibá tela diyé. Tela híba loi Arkanor Rohingya musolmanore genocide goilló. Ar military hókumotottú hári loi dé, to Indiyat de Bangladecor hókumot beçi gidda óiye dé íbar tela loi. Tóile ítarattú yar age hín feçor bútore accíl hotá yá. Ehón zubanor maze aigiyé goi. Yar age yó Bandorbon elakattú Mog bagi ókkole Bangladecor hondilla hondilla húmki ókkol diyé, onora fúinno. Feni foijjonto Bangladecor ei Mog bagi iíne, Mog Somma iíne dawa gore. Ziínore Bangladece bái buli buziyóre Bangladecor nationality diyé. Bangali ókkolor zendilla hók, ítarattú yó endilla hók, ítarare dewonor zoriya. Iíne aijja mouka yián hoibálla ítara forozot fadde. Baral, iín Bangladecottú iín dase báfa sinta goron sa. Rohingyar masala añár nozoror maze Bangladecottú matá gáma no foribó. Yián ó dhoóñr masala, lekin yián etó dhoóñr no. Abas ibá ehón bana abas fúnodde. Age zaiyóre ítara ham goríbo de yián Bangladecolla buli beci dhoóñr nuksan óibo. Añí hámica hotá yián hoói de. Bangladece bana eddíkka dekédde. Ar dhátu Bangladecor uore Indiyaye hondilla musibot tuli raikké yián ítarar nozoror maze nai fán la. Ar Allah háir gorouk, iín Bangladecor pablikottu adde hókumotottú iínor mutalik kissú báfa sinta goron sa. Allah háir gorouk, Allah hefazot gorouk Bangladecor hókumotor adde pablikore ar Bangladecor. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.